back to back so ti bɔrimi ni ti baŋ a mi bi tɔɣisi a bee bi tɔɣisi m malila bɔhigu ni m bɔhi di puuni. No, I just want dini yɛn zaŋ bɔhigu maa so o answer maa yɛn bɔri. Naam. Afa n-nyɛ ba, ka niŋdi waazu ba yɛtɔɣa ŋɔ. Amaa ka afa, a yi sɔri Naawuni, a baŋ ni ka afa. Dɔɔ ku tooi baŋ. A yi sɔri Naawuni, m-pɔri Naawuni, a yi sɔri Naawuni, a baŋ ni ka afa. Ban ni yi nyaŋ o, tɔ a yɛla, man mi o yu, paai suuri, m mi o yu. Naawuni suuri a ku dolila waali waali m-pala n-gahindi robanima. Di mi pala yɛtɔɣa ŋɔ roba. Sɔri ka o di yɛn yɛli kpeeg so gba. Kai! Abrofu! Kai! Ambariya! Kai! Abrofu! Ŋun yɛn ya! Ŋun bi karim! A mi bi garima! Nyɛn jahil kurigu nyɛn sheja kaɣali na gba chaɣilira na shejo daa duro ga dabili ŋɔ. Tampiiri na ni baɣa yoli. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Abrofu! Abrofu! Ambariya! Zualimi dira kazibuna bustanin kabir ifikum mubin mujrimun fuck you fuck you daa durwanga dabili ŋɔ aburofu a karimi bɔhami daa durwanga yaashiri fakat kan yɛn teega n yɛn neegi a nini yaashiri fasara yaasin di kɔŋko saɣaya allahu a'lamu bi muradi bi zalik Abraham Maria amili sheje kaali ŋɔ to yaashin maa fasara nyɛla ya he ya insanul kamil ya yin naawuni dabso man nama rasulullah rasulullah man nama ka ka pali ka nama pali ka n zaŋ a nam daadam nima n nam zuɣusaa tiŋgbani ni n nam adama Daa n duura nga bi yɛ ka Adama zuɣu nyɛ zuɣu maa nyɛ mimun ka nuu ŋɔ nyɛ ha'un ka puli ŋɔ nyɛ mimun ka gbaya ŋɔ nyɛ daalun daari duniya ila yawmadin abrobu zuɣu kpiŋ jahili kurigu a shɛli ta ka bi waa shejo dabili ŋɔ a yaashini maa bɔŋɔ amili dɔɔti maa bɔŋɔ alambila yi maa sheje abrobu alambila yi maa wahid rabbi rabbi bi rabbi wahid allah wahid alambila yi maa Naawuni yu gaŋ maa ka o zaŋ nam a yomabili maa, a yomabili maa sheji ŋɔ dabili ŋɔ baabun kɔbigu sheji n taka ti vanda nyini n kpe n yɛri kamani nyan ʒiri lala bustaanin kabir he alkaazibuna fi dars asfalu min nar ʒiri lan kan yɛn bela bugun tiŋ tiŋ ni a ŋma ʒiri pa Naawuni n ŋman pa yaashini Rasulillah daa daa chɛfirinim la ba so chɛfirinim maa n daa booli anabawnim maa yi yaai Zaamani ŋɔ bɛ nyɛ chɛfurinim maa ka bɛ booni ya shɛhira doo yi yaa ka ŋma ʒini daa gahim la robanima ka o lan wari wa na bɔhi ahli sunnanima bɛn yɛla ma nyɛ so a bi mi ma a ʒi ma ka ku ŋma ʒiri ka ʒiri maa do polo mi a be bugun ni abrofu fi nar akabi abrofu fi nar abrofu ambariya fi nar nangban galira fi nar azwal mi dira fi nar chɛfuri kaɣali fi nar mujrimina fi nar da'ab fi nar eh kai kai lalu sarraji su jaisaru halalisu kala runa marmaru da ya skara kan ala kan ala n sir nyɛla ŋun pihiri roba boola ni ka yɛn daa bi n sir yisina nyɛla ŋun pihiri roba boola ni na gaŋo nyin naawuni wa ma rabuka bi zolamul abi kan ala dila da zuasi kana yaman ko yɛlima na a bi gbaagi o niŋ o azaaba Chɛmi da ka ti zaŋ o niŋ buɣu ni pahi m-po naa naŋ Adima zualinsi. Ka naa yɛmaŋ ka o yɛli maa, Di ya yɛmaŋ ni Naawuni nyini mali o bukaata, ka chɛ ka o bukaata mali ka o yubu niŋ. Amaa di pa yɛmaŋ ni ka o ŋma ʒiri pama hubbu dunia ni dunia yurilim ʒiri jɛlinsi jɛlinsi hasada hasiduuna fi darsi asfali min annar hasada lan kam zaa n-kpɛla buɣu ni tiŋ tiŋ ni hasada mujrimun Mujirimu wan yu saba yo le pe chirigi le muamu viva nyin bibili kɔɣa ŋɔ nyin zaɣ bilifu ŋɔ ka a kpɛri ya shɛhira nɛwa dini daa duura nga ŋun daa miya shege dabili ka man yaa yuli ka tua ka a biɛli maa da moto ba taa maa a bi paɣi Naawuni n wumya ni bɛ daa biɛli da moto taa to fari yɛn kulo gba tabatiya da abila abi aburofu wata baha ma agna anhu maaluhu maaluhu wa ma kasaba sayisila nara iza talah wa muratuhu hamalatalat fi jidaabu ka naɣila tɔcha daa ʒiri nyɛli Kur'an nyɛli ʒiri nyɛli ka naɣila man kpɛ o yɛla ni ka naɣila ka ŋun dima zualinsi Naawuni Kuri a yi nya ʒiri nyin chɛl o. Din dee nyɛ yɛman ka o yɛli maa nyin chɛl o, amaa din nyɛ ʒiri nyin ti Aduna zaa nya o. M bi niŋ yɛda zuŋɔ, m bi niŋ yɛda biɛɣuni ka naɣila Naawuni ka na gaŋ nya ka naɣila Naawuni nyin yɛli Naawuni dila da zuansi fala tazolobo ti bari di ta zuansi aburo fa bala jima musi ya sina rande wa zuansi ni yɛla m biɛro daa duro nga man daa chɛ laba tim arabi nyɛ ba arabi nyɛ sheje saka bun dabili kali ŋɔ an chɛ laba tin ka so mina kana daa duro nga sheje to ta ti labi sekenta ka nya an baŋ ni dunia maa Naawuni zaŋ li niŋla shɛba nuhuni Shɛli wi bɔhi bɔhi ka a ʒi fila, a bi mi a ni di shɛli a ʒe n-yɛlila, Ee, ti vannibu yɛtɔɣa.